Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 19 tarík Septembor mac 2025, cúkkurbaror hóborot mazé onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhí ókkolore. ARSA loiyóre terrorist Mog bagi AA loiyóre hámela Mondu cóorot. Bormar junta militarir sorkare Sittwe cóoror Kuladáing doijjattún nebi loiyóre cótto cóorot mazé terrorist Mog bagi AA re becá-becí hámela ókkol goríyóre zar. Bangladecór Air Force or dóni Amerikar Pacific Air Force loiyóre miliyóre Bangladecót mazé training ókkol diyóre zar. Pakistan ar Saudi Arabor Strategic Mutual Defense Agreement buli hoiyóre dini dece miliyóre dini decór hefazotollai uggúa razir uore sign goríyóre giyé. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre terrorist Mog bagi AA loiyóre goto hoyek din lótiyóre Mondu cóorot dóni ar Mondur doin saidot dóni uttor saide zaga bazagat mazé lattát mazé héndilla ARSA torfóttun terrorist Mog bagi AA re hámela ókkol goríyóre giyé dé íbat mazé héndilla ARSA r e saidottún becá-becí zita asé buli hoiyóre hóborot mazé lekíyóre aiccé dé yó asé. Héndilla Mondur uttore Tombriu eriyar kessú zaga ókkolot mazé yó ARSA ye terrorist Mog bagi AA r kinsa keng ókkolot mazé hámela ókkol goríyóre giyé dé íbat mazé yó héndilla ARSA r torfóttun becá-becí zita asé buli hoiyóre yó lekíyóre aiccé dé yó asé. Héndilla Tumrur elakat mazé ARSA r torfóttun zeggúa niki hámela goríyóre giyé ei íbat mazé ARSA ye terrorist Mog bagi AA ekzonore mari félai dóni ar ekzonore ziyata dóijje dé héndilla video Arakan Press Network channelot mazé tuliyóre aiccé dé yó asé. Bormar junta militarir sorkare Arakan state-or 17wán town-or bútottun 14wán town foijjonto ni terrorist Mog bagi AA ye kobza goríyóre loi félonor fúañti fúañti héndilla terrorist Mog bagi AA ye ar baki asé dé town ínore loi félaibállai kucíc gorédde cómot mazé héndilla Bormar junta militarir sorkaror torfóttun Sittwe cóoror Kuladáing doijjat mazé héndilla dhoóñr dhoóñr nebi ókkol lamiyóre entun lota cótto cóoror Minting farat oddóni Mainu Cong farat mazé dhoóñr hátiyar maronor zoriya héndilla maiyafua ekzon mori giyói oddóni arekzon becá-becí zohóm háiye buli hoiyóre héndilla hóborot mazé lekíyóre aiccé dé yó asé. Héndilla Bormar junta militarir sorkare terrorist Mog bagi AA re hákiki goríyóre mari nofariyóre héndilla háwar lainot dóni héndilla fanir laine aiyóre héndilla dhoóñr dhoóñr hása hátiyar ókkol mariyóre zargói dé éninot mazé ódode pablik ókkol oddóni ar pablik ókkolor só-sombotti górbari ókkol luksan ódde asé dé oddóni héndilla terrorist Mog bagi AA re kessú goríyóre zai nofarér buli hoiyóre yó lekíyóre aiccé dé yó asé. Amerikar Pacific Air Force loiyóre oddóni Bangladecór Air Force loiyóre miliyóre Bangladecór Air Force Base Ziaul Hok oddóni ar Amerikar Ambassador Tracy Jacobson loiyóre dini sorkare mocora goríyóre héndilla 7 din foijjonto ni training goríyóre zabo buli hoiyóre hóborot mazé lekíyóre aiccé dé yó asé. Héndilla e training íbat mazé C-130J aircraft oddóni M-17 helicopter Bangladecór sorkaror torfóttun diyóre zabo dé oddóni ar diyan C-130J aircraft Amerikar sorkaror torfóttun e training íballai buliyóre diyóre zabo buli hoiyóre aiccé dé yó asé. Héndilla e training íbat mazé 242 zon foijjonto ni Air Force fighter ókkol e training íbat mazé tákiyóre training ókkol diyóre zabo buli hoiyóre yó lekíyóre aiccé dé yó asé. Héndilla Amerikar sorkare Bangladecór Bangladecót mazé aiyóre Bangladecór Air Force ore training diyóre zon ar training gorón hoódde ennan Bangladecór dhañkor dec ókkol zennín asé, hás goríyoré Pakistán oddúni ar Cainar sorkaroré húciyar diyóre zarfán óiye buli hoiyóre hóborot mazé lekíyoré aiccé dé yó asé. Héndila Amerikar sorkare Cainaré oddúni ar Pakistánoré ar Eciyat mazé muntún zaiyóre aró conflict ókkol tulí diyóre zaibollá héndila Amerikar sorkare Bangladecót mazé héndila Amerikar base ókkol baníbollá kucíc goríyoré zadde ennan dhañkor dec ókkolóllai becá-becí hóti óiyoré zait fare buli hoiyóre yó lekíyoré aiccé dé yó asé. Pakistánor President Nawaz Sharif Qatar Doha cóorot mazé OIC r dec oddúni Arob decór zedún musúlman dec ókkol asé, enin beggúlune mocora goijjé dé íbat mazé házir óiye dé íbat mazé Saudi Arobor baccá Muhammad bin Salman loiyóre dola ónor fore héndila e Nawaz Sharife Saudi Arobot mazé sófor goijjé dé íbat mazé hás goríyoré Pakistán oddúni ar Saudi Arob diní dece miliyóre Strategic Mutual Defense Agreement buli hoiyóre diní dece miliyóre razi robbot óiyoré uggúa sain goríyoré giyé dé íba óilde héndila zodike honó ekkán dece zodike Saudi Arobore hámela goríyoré giyé dé óile enanor mani óilde Pakistánore hámela goríyoré giyé fán. Héndila zodike Pakistánore hámela goríyoré giyé dé óile héndila Saudi Arobore hámela goríyoré giyé fán. Héndila étolla bóliyoré honó ekkán dece zodi héndila hámela goríyoré zadde óile diní dece miliyóre militaryr power só héndila hár ekkán jinícot mazé modot goríyoré zaibollá héndila agreement íba goríyoré giyé buli hoiyóre hóborot mazé lekíyoré aiccé dé yó asé. Héndila Pakistánor sorkaror torfóttun ze nuclearor power asé, e power íinoré zodike estemal goríyoré za foredde óile héndila estemal goríyoré zaibo buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé dé yó asé. Héndila Pakistánor sorkaror torfóttun Saudi Arobor sorkaroré nuclear programor strategic planor babute héndila training ókkol diyóre zaibo buli hoiyóre yó lekíyoré aiccé dé yó asé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.